Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Jadi nyoe tentang masalah bak kuburan bacut, Abu. Jadi watée lheueh geutanom manyét, geugleueng batée sineuk bak ulée. Dan dudoe-dudoe lôn eu kana geuruwah batée ateueh kubu. Keu alasan batée nyan untuk meutasbeh keupada manyét. Jadi na ureuëng tanyong, "Óh lheueh tatanom manyét lam kubu, bék tadoe lé ngon tanoh. Tamita ju batée putéh, taruwah ju lam kubu ngat lheueh tasbeh." Jadi lôn tuan hana tu'oh jaweueb nyan. Nyan sekian mantong. Meunyoe tangieng bak Quran, "Minha khalaqnakum" tu. Ya, di ujong dari "Minha khalaqnakum" bak ujong tu. "Wa fiha nu'idukum", ya. Sang hanjeuet, hanjeuet ngon batée adoe nyan. Roh tanoh nyan. Nyak imbang ngon Quran. Mai keupeue cit geuyue peugah nyoe nangko, nyang dawa payah ngon tanoh. Tetapi sama dengan dijih, karena geutanyoe asai bak tanoh, harôh ngon tanoh nangko. Berhubung karena nyan, maka wajéb ada kala, ada kala, ada kala. Peuduek teungoh ngon korona, ada kala lahdin nangko. Korok samping nangko. Tapi tutôp jih harôh ngon tanoh nangko. Ha, ka. Kemudian teubalik, di Makkah na ngon tanoh itôp nangko. Hana sang ka? Peugah teumén ka? Ha, peuteumé keunan nangko. Ya. Dengan terjadi lagée nyan pun hana minha khalaqnakum nangko. Nah, nangko. Tateukeudi tamita batée, tadoe mandum nangko. Keupeue tadoe nyan nyak lheueh tasbeh? Atau tadoe nyan keupeue nangko? Lheueh tasbeh. Peue atra ujong, bak ujong geupeugah meunan peue atra hikmah nangko. Karena hikmah jih di nanggroe tersebut adalah manusia geukeubah inan karena jih lahan payah meurumpok untuk teumiyueb nangko. Pinah-pinah nangko. Meunyoe kebetulan dikebumikan dengan bentuk nyang laén, sungguh hana pat mita lokasi. Walaupun kon takheun nanggroe Makkah itu ubeut nangko. Karena laén beda. Meunyoe meunan geutanyoe dalam tanoh tersebut, andai kata kon ngon nyan tadoe, tadoe ngon batée, jeuet nangko. Tanoh pun hana meutasbeh keu, kan saban jih nangko. Nyoe nan pasang kayée, pasang batée, kon ngon jih tasbeh, keu tamah nangko. Di samping meutasbeh di tanoh nyang ka tapasoe keunan, tamah ngon peulaén nangko. Nyoe tuan sang meunan nangko. Tanoh sikai meutasbeh nangko. Ha, ada batée lom ateueh lom tasbeh nangko. Nah, bak kayée pula meunan bak lawah sigoe teuk tasbeh nangko. Ha, bukti jih kan begitu Rasulullah neugleueng nyan kan. Ha, ya. Di tuan sang meunan nangko. Tapi peue nyoe meunan ngon huköm jih, tuan gleueng kayée nyang keu nyan na tasbeh, nyang meutamah luwa lhée macam tasbeh nangko. Toh bukti na meudoa di tanoh nyan. Ureuëng nyang jroh teugeudok di tanoh meudoa di tanoh ka? Tajak di tanoh meudoa keu nyan. Ha, enteuk piôh keu meudoa nangko. Nyang kon na batée nangko. Enteuk jak kai heu lé kai tacok lông pan. Enteuk piôh ureuëng saleh ikheun. Napa taboh pakai ka geue jaroe lông tu, pajoh sikrek lông kheun. I meudoa beuda pakai. Nyan mandum na meudoa nangko. Adak tanoh meudoa cit nangko. Maka jipakai nyan, nyang tamah nangko. Nyan bék lé tangieng keupada peue laén nangko. Nyoe tangieng keu peue laén, kira-kira jih tadoe saboh kubu nyang na batée putéh padum habéh péng nangko. Nyoe panyang that risiko lom. Ha, kan?